Yn y fideo yma, da ni'n mynd i ddysgu chydig bach mwy am yr heat press a'r torrwr vinyl. So, Wyn, sut mae'r heat press yn gweithio i gychwyn yma? Wel, da ni'n mynd i trosglwyddo lluniau a falle ymlaen i bob math o bethau. Bagia neu panna, cysa tŷ ac yn y blaen. So, agraffu fo yn defnyddio agraffudd arbennig, inc arbennig, papur arbennig. A wedyn trosglwyddo fo ymlaen wedyn yn defnyddio gres. So, hwn y boeth, gwasgu fel awr ac trosglwyddo fo ymlaen. A rydyn syniad efo hwn o... Rydyn syniad efo hwnna, so da ni'n mynd i wneud cwpanna, neu lluniau neu logos neu rhywbeth o cwpanna. So, dda, os di cwmni isio defnyddio marchnata ar gyfer i busnes nhw, felly... Yndi, marchnata, stwff fatha promotional a falle. Ac anrhegion dolyg a felly. Ie. Ia, wedyn fama mae gennym ni'r vinyl yma, does. A so di hwn yn gweithio reit debyg gyda di hwn yn broses reit wahanol. Wel, mae'r peiriant yn wahanol. Be sydd gyda ni yma ydy cyllall sy'n cael ei reoli gyda cyfrifiadur. Da ni wedi gyrru darlun i'r peiriant a wedi gyrru cyllall ar hyd llinellau torri beth allan. Da ni'n mynd i wneud pethau arwyddion, eto torri vinyl special, byddwn ni dosglwyddo hwnna eto efo gres ymlaen i crysa tŷ a falle. So lot o ddefnyddio. Reit, oce. A pa ffordd fysa busnes yn gallu dod i ddefnyddio hwn lle? Pa ffordd sy'n nhw'n defnyddio peiriant? Wel, da ni reid y ffwrddiant yn efo, mae yma am ddim iddyn nhw ddefnyddio. A wedyn, fysa nhw'n wedi gwneud bod math o bethau fo hwn fel fatha arwyddion i reid yn ffenast, neu eto hyn wedi reid ar cynnyrch ac math yna bethau. Stickers. Ie. Brilliant. Ie, so os ydych chi'n fusnes efo diddordeb mewn dysgu sydd wedi defnyddio rhai o'r peiriannau yma, dewch draw i Fuse i gael 3 o'r offer allan.